Uskani 14 তারিখ দিল্লি অভিযানকারী কৃষ্ণবাবু তলে তলে ভাই ভাইজি উস্কানি 14 তারিখ দিল্লি অভিযানকারী কৃষ্ণবাবু তলে তলে ভাই ভাইজি উস্কানি 14 তারিখ দিল্লি অভিযানকারী কৃষ্ণবাবু তলে তলে ভাই ভাইজি Kini Ompi di Pramotha Blok Komiti ni Lua Jimungbai Tuidu Hatiwo Songsa Jagai Tongo Kotor Luku Kutumung Panda di Pramotha ni Greta di Pralenda Sanoi Tini Jung Himbotok Himlaika Gabang Mas Hai Sai Lukurok Chini Ungklok Himan Norok Nukuna Bubagrani Khorang Khanawui Dakti Dakti Chini Tabo Hainai 14 Tarigo Jung 1200 jona Dilliwo Thanglai Tong Greta di Pralen Sannani Bagai O khorang no taibo chubana ni bagai bubagrani khorang bai taibo khorang surna ni bagai kabang mano chini tini CPIM BJP IPF ti yakaroi chini tini ni lukukuthum pandawo ti pramo thawo gedal phaibe nei aboni bagai tini ni chimi hai no hai laibuma seijaknai tuidu hatini chimi Greta ti Pralen mannani tini ni chimi taibo kodo khai chung yapri senani khorang ti sanani Greta ti Pralen nanani no nanani aboni bagi katal tini yapri yang pirnai joto am chayeno tini ni chimi katal khe taibo phanku kotor choba taibo phankhe khorang ti salani bagi choba songsalani phasing tabo thanglai tongo hambai tini ora phai manjak phainai jotono chung tini ora gabang ma jagani sini leader rok phai sok baijak Telemura district committee Krishnapur block committee no khoboi central ni ba dong ro phai sok baijak chini hodani samang tangnai chini Komal Jamatia song chini boram ganangjak ati Jamatia song chung tini ophai keno BJP IPF ti tai nini CPM ni yakar phane kabang ma chini tipra sarok no bubagrani motha tipra mothao lamja songai thambai